Sur les rives du détroit de l'Hellesponte, dans l'ancienne cité de Sestos, vivait Héro, une prêtresse d'Aphrodite. Belle et gracieuse, elle était entièrement vouée au service de la déesse de l'amour. En robe blanche et couronne de fleurs, Héro passait ses jours à honorer la déesse, ses prières et ses chants s'élevant jusqu'au ciel. Sa beauté discrète et sa douceur attiraient les regards, mais elle demeurait inatteignable, consacrée à sa divinité et à la pureté de son service. De l'autre côté du détroit, dans la cité d'Abydos, vivait Léandre, un jeune homme au charme audacieux et au cœur intrépide. Lors d'un festival célébrant Aphrodite, les deux jeunes gens se rencontrèrent pour la première fois. Dès que leurs regards se croisèrent, un amour puissant et irrésistible naquit entre eux, semblable à une flamme qui ne demandait qu'à brûler. Héro, touché par la beauté et la ferveur de Léandre, ressentit pour la première fois un élan de passion qui ébranla son devoir de prêtresse. Léandre, lui, fut instantanément captivé par la grâce et la douceur de la jeune femme. Malgré les contraintes imposées par le rôle d'Héro, les amants refusèrent de se soumettre au destin qui les séparait. Ils décidèrent de se retrouver chaque nuit, défiant les conventions et la mer qui s'étendait entre eux. Chaque soir, dès que le crépuscule embrasait le ciel, Léandre plongeait dans les eaux tumultueuses de l'Hellesponte, décidé à rejoindre sa bien-aimée. Héro, quant à elle, montait au sommet de sa tour et allumait une lampe pour guider son amant à travers la nuit. La lumière tremblotante, brillant comme une étoile solitaire dans l'obscurité, était le seul repère de Léandre pour traverser le courant traître qui séparait les deux rives. Nuit après nuit, Léandre nageait avec une détermination inébranlable, défiant les vagues et les marées. L'eau froide mordait sa peau, le courant cherchait à l'entraîner, mais le visage de Héro flottait dans son esprit, lui insufflant la force de persévérer. À chaque retrouvaille, il s'enlaçait avec passion, savourant des instants volés à un destin qui semblait tout faire pour les séparer. Leur amour, né dans le secret et nourri par le danger, brûlait avec une intensité que rien ne semblait pouvoir éteindre. Mais une nuit d'hiver, alors qu'une tempête éclatait au-dessus de l'Hellesponte, Léandre décida malgré tout de braver les flots pour rejoindre sa bien-aimée. La mer, déchaînée par les vents violents, semblait plus impitoyable que jamais. Héro, guettant l'arrivée de Léandre depuis sa tour, sentit l'angoisse l'envahir en voyant les vagues noires s'écraser sur les rochers. Elle alluma sa lampe comme chaque nuit, priant Aphrodite de protéger son amant, mais les vents furieux soufflèrent et la flamme vacilla, s'éteignant sous les bourrasques. Perdu dans la tempête, privé de la lumière de sa bien-aimée, Léandre lutta désespérément contre le courant qui l'entraînait toujours plus loin. Il appelait Héro dans le noir, mais seule la mer lui répondait de ses rugissements. Son corps fatigué, épuisé par l'effort et le froid, céda finalement aux vagues. Léandre, emporté par les eaux, sombra dans les profondeurs de l'Hellesponte, l'ombre de son amour comme dernier souvenir. À l'aube, Héro aperçut le corps sans vie de Léandre échoué sur le rivage. Le choc de la découverte fut si violent qu'elle sentit son cœur se briser. Elle descendit de sa tour et, incapable d'envisager une vie sans lui, s'avança vers le bord des falaises. Les souvenirs de leur amour, de leurs étreintes et de leurs promesses résonnaient en elle, mais ce n'étaient plus que des fragments d'une vie brisée. Dans un ultime élan de désespoir, Héro se jeta dans les eaux de l'Hellesponte,
rejoignant Léandre dans la mort, unis à jamais par le destin tragique qui les avait séparés dans la vie. Les pêcheurs qui découvrirent leur corps racontèrent ensuite cette histoire aux passants et aux voyageurs. Le détroit de l'Hellesponte devint le symbole de l'amour impossible, et les habitants de Sestos et d'Abydos murmurèrent l'histoire de Héro et Léandre aux jeunes amants, rappelant le prix de la passion et du courage. Aphrodite elle-même, touchée par cette dévotion, fit de leur histoire un mythe, un avertissement pour les amours trop passionnés et un hommage à ceux qui défiaient les limites pour vivre leur amour. Ainsi, Héro et Léandre devinrent des symboles immortels, deux âmes unies par la mer et séparées par la tempête. Leur amour continue de résonner dans le bruit des vagues de l'Hellesponte, rappelant à ceux qui écoutent attentivement la force et la fragilité de l'amour, capable de braver les eaux et les cieux, mais vulnérable face aux caprices de la destinée.